KBC Sut Masing, Htamshi Myi Sharawt Mahkawn Shingjawng Lamang kaw nna, kalang mi bai hkap tau hkalum la ga ai law. Lai wa sai, level 1 hte level 2 hpe i, Karai Kasang a chyeju hte angwi pyaw hte galaw la lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe i shakawn ai law. Shanglawm shingjawng lai wa sai, ginwang ni a gawng malai, yungwi shi shadang sha ni hte, mahkawn hpe ka ya ai sara ni mahkra hpe mung, chyeju kaba sai, ngu nna tsun mayu ga ai. Ya ten hta gaw, anhte grand final a matu lata da hkrum sai, top 10 marai 10 a mying jahpan ni hpe e ndau shana mat wa na hku re. Nden Zau Rip ga shalat da ai, Myu hte Mungdan Gawgap ai Htamshi ngu ai mahkawn hte, shanglawm shingjawng mat wa ai, Shajang Lukchi Brang Seng, Namhkam Mare Hpung, Puta U Ginwang. Builap Tingbawm ga shalat da ai, Karai a Matu ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa sai, Shayi Ja Seng Noi, Mashi Kahtawng Uru Seng Maw Ginwang. Sumlup Gam Awng ga shalat da ai, Karai a Htamshi Sut ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa ai, Shajang Maran Seng Nan, Paleng Buga, Chyangtung Ginwang. Nding Awng Din ga shalat da ai, Htamshi Hkungga ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng lai wa sai, Shayi Marip Hkawn Hpang, Eden Buga, Sam Mung Ginwang. Awng Mai ga shalat da ai mahkawn, Htamshi ngu ai mahkawn hte i, shanglawm shingjawng mat wa ai, Shajang Hkum Zau Lat, Hpakan Buga, Uru Seng Maw Ginwang. Jaw Maw ga shalat da ai, N Yit N Hprai Sakjaw Nga Ga ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa sai, Shayi Nunu Pan, Putau Mare Buga, Putau Ginwang. Malang Kumhpang ga shalat da ai, Sadi Dung Ga Htamshi ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa ai, Shayi Lala Nang Ji Mai, Wamdim Kap Na Buga, Mumau Ginwang. Shadang Lamai Brang Tawng Li ga shalat da ai, Madu a Sutgan ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa sai, Shadang Lahpai Zau Mung Du, Nawng I Hku Buga, Sama Ginwang. Yajaw Lum Jau ga shalat da ai, Kamsham ai Myit hte Sakjaw Ga ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa ai, Shajang Zumwa Lat Sau Awng, Gawsat Yang Buga, Waimaw Ginwang. Pung ga shalat da ai, Bai Sakjaw Ra ngu ai mahkawn hte shanglawm shingjawng mat wa sai, Shadang Lahtaw Zau Gyu, Hpagum Buga, Manmaw Ginwang ni rai nga mi ai law. Bai na, ya gaw anhte grand final shingjawng lamang hta shingjawng na matu lata san da ai mahkawn manga hpe e, ndau shana mat wa na hku re. Langai, Nden Zau Rip ga shalat da ai, Myu hte Mungdan Gawgap ai Htamshi. Lahkawng, Sumlut Gam Awng ga shalat da ai, Karai a Htamshi Sut. Nambat masum, Nding Awng Din ga shalat da ai, Htamshi Hkungga. Nambat mali, Jaw Maw ga shalat da ai, N Yit N Hprai Sakjaw Nga Ga. Nambat manga, Pung ga shalat da ai, Bai Sakjaw Ra ngu ai mahkawn ni re. Ya ndai hkying ten hta gaw, grand final ninggang kashum poi hte e seng ai lam ni hpe e ndau shana mat wa na re. Grand final hta e shanglawm shingjawng mat wa na yu ngwi shi shadang sha ni gaw, December praw 5, KBC Ginjaw Rung de e alu sha du wa nna, kem shang ra na re. Grand final shingjawng na nhtoi gaw, December 14, 2022, aten 11 AM, shara KBC Ginjaw Rung, bai na KBC Kachin page hku nna mung, Facebook Live shapoi mat wa na lam hpe mung shana dat ga ai law. Ndai shingjawng lamang hta e, dinghkrai hku nna shagrau mayu ai ni gaw, komiti ni hte e jahkrup nna shanglawm mai ai lam hpe mung, kalang mi bai kahtap nna ndau shana dat ga ai law. Dai majaw, tsawra ai ginwang shara shagu na, nu wa ji nban ni yawng hpe, shawoi na hta grau ai hku na n-gun jaw la na matu, saw lajin mayu ga ai. Anhte KBC sut masing, htam shi myit sharawt, Grand Final mahkawn shingjawng lamang hpe e alu sha yu n-gun jaw la rit, ngu na saw lajin mayu ga ai law. Tut nna, like and share galaw ya na matu hpe mung, saw lajin dat ga ai law. Yawng hpe chyeju kaba sai. December 14, 2022 shani, KBC Kachin page kaw bai hkrum ga.